Nie wiem, czy Państwo wiedzą, ale w Rybniku jest rondo. Dobra, w Rybniku są same ronda, ale w jednej z dzielnic Rybnika, dokładnie w Radziejowie, przy zbiegu ulic tej jest rondo niezwykłe. Rondo inne niż wszystkie. W czasach, gdy wokół rond jeżdżą setki, tysiące, setki tysięcy samochodów, miło jest zatrzymać się na rondzie kameralnym, chociażby z takiej kostki brukowej, które jeszcze nie doczekało się doniczki z kwiatami. Jeśli wokół Was zdarzyły się lub pojawiły rzeczy niezwykłe, rzeczy inne niż wszystkie, dajcie nam znać. Wszystkim osobom, które się do nas zgłoszą, jeśli oczywiście nie są poszukiwane listem gończym, gwarantujemy anonimowość. Jest fajne! Fajnie się po nim jeździ. Co jeszcze? Nikt go nie... Tabliczki, fajnie było bezprzepisowo. No, nikt go nie przepisuje, każdy po nim jeździ. Nic więcej, jest fajne. Proszę Państwa, jaki z tego morał? Rondo w Radziejowie jest fajne. Oby w naszym mieście pojawiało się więcej rond takich jak to. Filmu niezależnego, filmy śląskie i nie tylko. Zasubskrybuj nasz kanał na YouTube i zaobserwuj na Facebooku.